Šukar alen amen ani nevi pjenge edicija pe Romani čhib. Presidenta Vjosa Osmani arakhlili e komandake, komandantea jekhune NATO-ske aliatjenge forcengo ano Napoli, admirali Stuart Manč. Oj nasingje ole vašo phiravdo phikuipe e NATO-sko ano garavipe stabilitetesko taj tromalipasko ani Kosova taj e rajoni, palo akti e agresivune taj teroristikuno atakosko e Srbijako pe deral e Kosova e 24-to septembrea. Presidento Osmani mothavgja mahatnipe vašo leipe e masengo mamuj e Srbija, palo agresivuno taj teroristikuno akti kotar e anglomilitaruni grupa, taj kriminaluni phiravdi kotar o Milan Radojčić, taj politikuno kotar o Aleksandar Vučić. Oj ajekha mothavgja ke Srbija mangla pe te cidel pere soldatjenge trupja kotar e samatrande Kosova, palo so on kerena riziko vašo tromalipe taj stabiliteti ano rajoni, vakergjola ano komunikipe presidencako. Numajko maškarvati e Kosovako šeruno ministri Albin Kurti trujal jekh intervista vaše montenegroski gazeta Pobjeda, vakergja vašo teroristikuno atako ani Banjska e 24-to septembre. Teroristikuno atako Kurti khargja skenari vašo čhoripe ratesko ani Kosova, dži kana arestipe taj palo dova jekhatar tromalipe Milan Radojičićesko ko baringe lekanipea e Pablo Escobar e Kolumbijake presidentea. Akale atakea o Kurti vakergja ke Srbija si la mangipe vašo statusi e tikne Rusijako ano Balkani, kote entiteti e Srbijako ani Bosna, ka ovel tikni Bjelorusija. Numaj palo akava o šeruno ministri Albin Kurti dromingja ano jekhuno thagarnipe. Ajekha kergja pe džanipe ofisi e šerune ministresko kova anglo pendžargja ko Kurti kaljal kotor ano beršeski konferenca e Liburistikune partijako koja adikergjola ano Liverpool. Prekalo pendžaripe Kurti ka phiravel bešipe eni e uče reprezentienca kale partijako. Trujal buti akale konferencako, trujal o vakeripe, ov ka phiravel bešipe uče reprezentienca kale partijako, sar ini e reprezentienca e partiendar kotar o javerune tema. Kola kaljen kotor ani konferenca, vakergjola ano pendžaripe. Evropaki Unija vakergja kaj e Srbija na mangla pe te garavgjol palo formalitetija kola phanglona e Kosovake statuse. A vazdenutno Evropaki Unijako Peter Stano vakergja Evropaki Unija kotar e Srbija nane jekhuno vaš pherdo ledeipe, numa ini ledeipe bizo samatranda. Te sine kaj si mangipe egzistinla ini ovipe, nijekh nane manglado te garavgjol palo formaliteti e pendžaripeske, si buderi ovipja sar te angjol pe undripja, sar šaj te oven ledeipja, taj sar šaj te kontribuingjol pe ano pherdo rodljaripe. E SPP ka akava so ulo e 24-to septembrea, si pharo atako taj mangla pe e pheripea te kergjol klaruno, deklaringja o Stano. Generaluno NATO-sko sekretari Jens Stoltenberg ani jekh intervista vaše germanijaki gazeta Welt vakergja kaj e situacija ani Kosova palo 24-to septembreske ovipja ani Banjska si ton daravipeske. Dži kaj dengja garancija kaj o NATO-ske force ani Kosova si te garaven o trajnipe ano rajoni. Mangava te vakera but klaro, NATO-ske trupja si ton gatisarne te garaven o trajnipe ani Kosova, na si te mukha kaj o zor vaj violenca e 1999-to beršeste te inargjol, deklaringja o Stoltenberg. Ov rodingja ke Kosova taj Srbija te inargjon e dijalogesko kova maškaro ledingjola kotar Evropaki Unija. Vakergjola kaj akava si ton o jekhuno drom vaš te agoringjol adikerdo trajnipe vašo sah komunitetja. Numaj ko maškar vakti, 200 britanijake soldatja avena ani Kosova, sar zoralipe KFOR-esko, a jekha kergja pe džanipe Supremjuno štabi e Evropake alatjenge zoralipjengo, prekal jekh posti ano X. 200 soldatja britanijake resena ani Kosova, vaš te zorakeren e NATO-ski misija vašo trajnipasko garavipe, vakergjola ano pendžaripe. Turkija gatisargjola te lel komanda e NATO-ska misijako ani Kosovo. Italija koja lela ano phiravipe e 27-to misija e KFOR-eski kotar e Hungarija e 10-to oktobrea 2022-to, gatisaringjola te del obligipe palo agoripe e komandantea ke vaktesko. Vaj ujripe kova adžukergjola te phiravel e Albanjune themutnen kotar o Izrael ano aeroporti e Rinasesko, anulisalo vašo sebepi e kreirima situacijako ano dova than. Avruno ministri Albanijake oficionaluno anglophenđargja kaj kotar o Izraeli inadile 40 Albanja, kolendar ini themutne kotar e Kosova taj vrlo riguni Makedonija. On adžukedile kotar o avruno ministri Igli Hasani, prekale ministrija akala dive ka ovel pale javer ujripja kotar e Tel Avivi, ano maškar vakti dži kane ministri avrune bukjengi si ano koordinipe ini e ministrence e rajoneske themjenge, vaš te aven ano ažutipe sa gdizunengo kola rodena te inarjon ano pere thema. Ko maškar vakti, ambasada Izraeleske ani Priština, Tami Ziv, mothavgja pherdo najsipe vašo phikuipe Kosovake themesko. Kosovako instituti vašo publikuno sastipe kergja pe džanipe kaj avdivestar šrdingja o vaksinipe mamuj o sezonaluno gripi. Ano pendžaripe vakergjola kaj ano šrdipe ka vaksiningjon o personja upralo 65 berša, odola e kronikune nasvalipea, kamne džuvlja taj čhavore, but deridesar kotar o šov masek e tikne imunitetea. Kosovako instituti vašo publikuno sastipe kergja pe džanipe ko vaksine mamuj o human papilom virusi taj rovati virusi si kotar e regularune kalendaresko vašo vaksinipe 2023-to, 2024-to beršeste ani Kosova. Instituti kerela kharipe sa gdizunenge kaj te vaksiningjon e ovipea, te ačhaven o nasvalipe, vakergjola kaj nane niso maj mahatno desar o sastipe. But deridesar 1000 manuša si mudarda ano Izrael thaj Palestina kotar o šrdipe e maripesko šrdimo kotar o Hamasi mamuj o Izrael. Prekalo autoritetija akava gendo bajrgjola numa o atakija taj maripja na ačhavgjona maškar o Izrael taj Palestina, a jekh ano duj riga si but personja khuvde prekalo informacije kotar o atakija ani Gaza, kote mukle pere khera 123.000 manuša taj but deridesar 74.000 rodena than ano skole, informingje lumijaki nacionaluni organizacija OKB. I džune diveste OKB adikergja bešipe kote nekopar thana džanipaske ano OKB vakerde kaj olenge dizune si mudarde vaj lele kotor ano Hamasi. O Izraeli šrdingja o aktivizipe pere 110.000 trupjengo, kola sine rezervija, kola aktualuno si ano juguno kotor ano Izrael, ano phiravde maripja e Palestina. Ani Kosova šrdela procesi e registripesko e dizunengo kotar o 1-to novembro dži pe 15-to decembri 2023-to beršeste. Phanglo akava procesi e phiravlin opre Roma Kosovo phiravela o gacaripja thaj informipja e Romengo kaj te oven kotor akale procesesko. Amen na tromasa te bistras kaj kakja sa registripe kerel pes katri Agencija statistikake ani Kosova, hem ki brdženava si len saradnjo internacionalno organizacijence, pa i lokalno organizacijence, ama kosovsko vladako si buci te keren registripe sa pokvalitetno so šaj. Amen sar Opre Roma Kosovo da pokušina te kida o romane aktivistenca so diklen, nažalost, but si bilačhe te vakerava, ama naj sem zadovoljno kibor amare romane aktivistija kola pokažisale beršence kaj kerna, kaj an kakja tema na čhivde ko prioriteti, soske iako agencija kerel kova registripe, amenge valjazla te ova sigurno kaj ka kera jekh pritisako ano demokratsko načini, kibor šaj te osigurina kaj o Roma ka pišinen pe sa, hem na ka kera lafi sar anglal ka kera sas lafi, kibor si otprilike romane, nego ka ova sigurno ka kerdilo jekh lačho kvalitetno registripe. Amen isto kida sar Opre Roma Kosovo kerama amaro korkore, mok senzusi, kaj o Roma pišizde svako romani familija ko štar komune, hem nadina amen kaj o rezultati katro senzusi ka kerol pe, ka ovel jednako isto kadle rezultatijence kaj amen dobizam. A te na dobizam kada isto rezultati, onda kada ka značizel kaj na kerdzilo lačhes o registripe manušenge Romengo ani Kosova, ki dija kaj šaj hem šaj vakeras hem dalje kaj o broj e Romengo si pobaro te na keras pes lačho kvalitetno registripe. Ama akana si o momenti kana sa o Roma, romane aktivistija, kaj god kerna, bilo savi organizacija ili političko subjekti, valjani te keden pe ano jekh than, hem te dikhen te osigurinen pe kaj ano svako komuna kerel pe lačhi buči. Sijam ko da so šaj amendar te ovas ko kontakti e kšilisa e komunakoro, hem ka ova ko kontakti, pogotovo kan ka ovel o vreme te kerel pes registracija, ka ova ogote e manušenge, amare Romenge, sar jekh piko te dikha dali posetinen pe svako thana, hem te ne posetinen pe, ka ova otkha te kera o raporti ačhalo neregularnostija kaj šaj oven dok ka kerel pes o cenzusi. No, maj so bi valjani jekh romani familija te kerel kana avel odova registratori, te vakerel kaj si Rom, te Sar si pe meteorologija, disuno samano maj baro kotor e divesko sine putado sa meg, a mea kote diveski temperatura resla dži pe 24 gradija Celzusija. Numeni tahara džukergjola te ovel putardo sa maj, kote diveski temperatura ka resel kotoro 20 dži pe 22 gradija Celzusija, ano maškare divesko. Vares respektune dikhamne, akala sine divune nevipja pe romani čhib, pe nakhipe, ačhoven amare publikune serviseske programienca. Dži pe dikhipe.